Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion itu hata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hatani itu hata, jumulu mahita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti, hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata na gabe jamita di minggu reminiscere na marlapatan say ingot ma akadenggan ni basam sian pesalme 25 ayat onom di minggu tanggal 1 Maret 2026. Ima hatan itu hata na tersurat di Yohanes bidutolu ayat 1 rodi ayat 10 pitu doho topik ni minggu balgado holong ni rohani debata di Portibion. Kasih Allah besar akan dunia ini. Ujah marita tahapai hutiuk madi bagasan rohat tabi songonoma di dok hatani tu hatta. Asa adong ma sahalak sianak kaparise situani Jahudi na margoar Nikodemus naro borngin manopot ibana. Jadi didok mamadok ibana. Guru nami huboto hami doho guru naro siat debata. Ay daktar patupa agia ise tada songon nabi nahemi ia so debata donganna. Dungi ninna Jesus ma mangalusi ibana na tutusi tutudo na hudokot tuho ia sutubu jolma sian gijang dang tarbaheca marnida harajaune debata. Dungi ninna si Nikodemus ma madok ibana songo dia ma tarbahen tubu musehalak ia naung matua. Tung haulah hasama mamasuhi siubion ni inana asa tubu. Jadi dia lusi Jesus ma natutu si tutudo na hodoko diho anggo sotubu jol masian aek do sia toddi dang habongotasa harajau ni debata. Daging do natubu sian daging, toddi do natubu sian toddi. Unang malongang roham ala hudok tuho ikut tubuh hamu sian gijang. Namangulus dua logo do pak lomoni rohana di begi hodo parngongosna. Alai dang dibotoho habor hatanna manang hasa hatanna. Lau songonido ganup naung tubuh sian toddi. Dungi ninna si Nikodemus ma mangalusi ibana. Songo dia ma tarpajadi i. Jadi ninna Jesus ma mangalusi ibana. Ho guru ni bangsa Israel dang dibotohoi. Na tutusi tutudo na hudoko diho. Huhataho kami do na huboto hami, jala huhati dako kami do naung huida hami. Gabedang dijako kamu na huhati dako kami. Gari akan aditano on huhataho tuhamu dak porsia hamu. Tung porsia mahamu molo huhataho tuhamu akan adi banua gijangi. Danga dong nama naik tu banua gijang, ia so naung tuati sian banua gijang. Ima anak nicol mai na di banua gijangi hian. Jadi songon naung pinati bonisi Musa uloki di halongonan songoni naing patiboon anak ni jolme. Asa dapotan hanguluan na saliling-liling na ganup na porsea di ibana. Ay songono do holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak na nasasadei di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Aidang na disuruh debata anak na itu Portibion asa uhuman na naing paluaw na Portibio tahe ubahin na disuruh. Ima hatan itu hata. Di hamuak kadongan saha porsyaon macay gudang do nabuy taputihi siya turpukoon siyan parjupangan dohot pakatayon ni si Nikodemus sahala guru ni Jahudi doho Jesus nagabi jamita dihita di minggu reminiscerion.
Maca gudang do nabui ta putihi siani nagabe jamita dihita. Isarana rupani na parjulu pernyataan ni si Nikodemus imana ni dokna daktar patupa agia ise tadda songon nabi nahen ni Jesusi molo so debata donganna. Jadi ima pernyataan ni si Nikodemus rupane daktar patupa agia ise songon nabi nahen ni Jesusi molo so debata madongani manang donganna. Tidak ada seorang pun yang dapat mengadakan tanda-tanda seperti yang diadakan Yesus jika Allah tidak menyertainya. Jadi porsia rupani si Nikodemus bahwa tanpa Allah, tanpa Tuhan, dang bui tarpatupa akatadda halongangan songon napinatupa ni Jesusi. Misalna ditikiri pamalum Yesus sahalak nama pitung holan kabbo do rupani di lapuhon tu si malolong nai dungi marnidama nama pitungi bahkan di joloni turpuk taon misalna na roh Yesus tu sada pesta pernikahan perkawinan ate jala hurangan anggur parpestai gabe diubama aiki gabe anggur bahkan anggur na utabu rupane di parade Tuhan Yesus. Ima jusada nabui taida diso. Jadi hupikir pesanna tu hita pesongoni do. Tangarong nabui tarpatu pahita molo so debata mardongani hita. Marhiti-hiti nani dongani debata do hita bui tarpatu pahita aka halongangan di bagasan ngulu taon. Jadi dak kita idon nanaing dohonon dak kita nanaing mangula alai debatado na mangula di bagasan dirita. Napadua hon taringot tuna tubu. Siat diskusi nisi nikoon doho Yesus gabeta atu si rupane na adong dua ragam hatu tubutta. Jadi adong dua ragam di pabua disi taringot tu hatu tubu. Na perjulu ima tubuh sian bortian ni dainang manang didok muse di istilah na asing diturpuki tubuh sian daging. Na padua hon tubuh sian gijang molo di istilah na asing tong muse didok diturpuki maus de didok Yesus tubuh sian naik doho sian todi. Jadi adong na tubuh sian bortian ni dainang dungi muse adong na tubuh sian gijang manang tubuh sian aik doho sian todi. Akamang doho tabuinang bui tapastihon sudidu hita tubuh sian bortian ne dainang tubuh sian daging ate tapastihon dwe dakpola ragu hita rupane madokoni sudidu hita na tubuh sian bortian ne dainang mitos dora molo adong madok, adong jol maon, adok siak kitaon mapultak siap bulu, manang adoi didok rupane naruar sian bulu nin narupane mitos doyate. Dadung tohoi, dang adok siak kitaon na mapultak sian bulu. Alai porsia do hita aka amang dohot tamuinang dak sude dope na tubuh sian gijang, tubuh sian naik doho sian todi. Jadi barani dua madok sudidu hita nauk tubuh sian bortian ne dainang. Tubuh sian bortian ne inata na manubuhok kita. Alai dang bui hujamin nauk tubuh hita sian gijang manang tubuh sian naik doho todi. Odo nanaing tegas sonon ni Yesus tu si Nikodemus ikut tubuh do ibana sian aik doho todi asabui patu pauna songon na pinatupan ni Yesus si jala ikut tubuh do ibana sian gijang asabongot ibana tu harajau ni debata. Jadi molohola tubuh sian daging do tak parja berdope ibana di harajau ni debata. Jadi molo ta lapatian noni tuna tardidi ate akan tardidi
di bagasan guar ni debata ama anak dohot to di porbadia ido na parjabar di harajaon ni debata. Jadi siapa ngatusionon baik taida siap diskusi ni siniko dohot Jesus si gabe dileu tu hita pangatusion nuaing adong dua hatu tubuh sian bortian ni dainang dohot tubuh sian gijang boha ngatubuh sian gijak kita anggo tubuh siap bortian ngapasti be sudah hita na patuluhon taringot tu hanguluan siat diskusi ni si Nikodemus dohot Jesuson gabe boy muse taat tusi ternyata adong dua ragam hanguluanon dua macam kehidupan. Na parjolo hanguluan parsatokinan hidup sementara manang hidup di dunia ini. Na paduahon ima hanguluan na saliling-liling na hidup yang kekal. Jadi molo tapai hutihu nak kiningan siapa jahaun ni turpuki takas dua didok. Adong do na mangulu holan dingulu parsatokinan alai naing mangulu dingulu na saliling ni liling na. Anggo hanguluan na satokinon sudidu hita buhay marna punahoni atik pe ikon sato ngamate hita rupani laho majalahisa adong na hosa-hosa majalahisa alai na nido na hanguluan na saliling-liling na hidup kekal dipastihon dak sudidu pe marna punahoni suku-suku na nuaing bohado asadapoti sada dua lusna didok di bagasa trupukon hapor siaima Tuhan Yesusi. Ibana do nasinuru ni ama itu portibion palua hojol masian dosa nabi jala para dihon ngulu na saliling na dia kana makapor siai ibana. Jadi anggo ngulu persatokinani hirasudi do hita marna punahoni. Persoalan nanuaing dos do kerinduan ta songon kerinduan ni siniko di bunson dakkolan ngulu parsatokinani na naik taparna punahon alai naing dohoti tatarul di hanguluan na saliling-liling na bohado asadapot titai didok di bagasa turpuki hapor siaima Tuhan Yesus hamuak kadongan imajo rupani tolu tadok alai fokus majo hitan waing tu topik ni minggu tai namadok balgado holong ni rohani debata di Portibion kasih Allah besar akan dunia ini molo didok balga besar suku-suku tanwaing nasadia manuaing balgana ate nasadia ma balgana manang songo dia ma balgani holong ni tuhatai sebesar apa sih kasih Tuhan itu boy do tasuhat manang ta ukur manang tenilai molo hepeng kan buido ta itong sadia gudak pe hepeng ni sasahalaki buidui ta itong sadia gudang hepeng na adong dihita buidui ta itong adong rupani na puluhan adong ribuan adong juta adong muse miliar adong muse triliun ado pe muse istilahna 3K inna rupani 1000K 100K inna manang 3 billion artina molo hepeng ibana materi sa gudang-gudang na buidupi ta eto molo sere perak manang mas buidui ta asam bisa kita takar atau bisa kita timbang sadia gudang pemas sere perak intan berlian na adong dihitai adong do takaran ni molo guda kier di dokma nasa uluni hoda inna rupane sabal-gabal gani uluni hoda tong do boye tasuhat kan bodo ta ukur ibana jadi nasa dia do balgani holong ni tu hatai tu portibion nang tu hita jolma. Alusna akamang dohot tamuinang daktar suhat tita. Dang bui hepeng materi, dang bui mas perak sere, manangah hape rupani aka perhiasan na arganata parna punahoni,
mengukur manang menilai holong ni Tuhan naung pinatu panai tu hita. Lapatan na dak ternilai hitai marhite materi na adong di hitai. Sadia gudang pesinamot na adong di hita dang tuki menilai holong ni Tuhan tatu hita. Sadia gudang pe arta na tamiliki dang tuki manuhat holong ni Tuhani tu hita. Aha pe na adong di hita nuaing dang tuki menilai holong ni Tuhani tu portibio. Bere kita ma di ayat saplonomi di dok, ay songonodo holong ni rohani debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan na saliling-liling na di ibana. Pola do anak na nasasadai di lehon, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal. Tabayak ko jurupan ni. Ala ni holong ni rohani tu hatai tu portibion nang tu hita na umarga jala na sotarasam hitaido di lehon tu jolma tu kekasihna demi kekasihnya na umargai taingok do si Abraham ngaliling di paimaibana si Ishak bahkan sampai 100 tahun rupane alai rode bata dipangido muse tuibana asa dipilihon. Atik pesuda dui dipilihon rupani alai sianima dinilai debata gabitar gua ribana opuni aka na porsea. Ala ni holong ni tuhatai anak na nasasadai Jesus Kristusi dilehon tuhita demi kekasihnya, demi au, demi kamu, demi portibio. Hamu kadongan iman waing holong ni tuhatai bohatar suhati tadui boy dui tanilai nuaing marhite materi daktar suhati tayate ai hosa do poang pengorbanan laho makaulongi hita barita mardonga puda majo pinasahat tu hita yadu sada duli-duli jatuh cinta tu sada anak boru bayo on parhuta-huta dak pola pina buah hutana di dia rupanya ale parhuta-huta maibana mangaratto maibana tu pangaratto anan itu anon parkota jadi horoha ala ni holong ni rohani bayo on tu itu anon bang ngatu ngapala jatuh cinta ibana segala macam ma di baini bana merayu meyakinkan itu ani asa sautu ibana di do ibana marupani di patorang ma tu itu anon ditiki nama kata hatai na sida asai boto ho itu audu jago-jago di huta dangadong nabarani itu au pokok na hola merdele piau mebir du sude tu au nebana bah itu ani tong songon nabangga do mabigi ceritani bayo on takut semua sama aku nebana di do ibana mamuse jangankan tu jolma, tu babiat, tu gopul, mananga HP taho binatang, nadong ditop bagi, mebir di tuau nebana. Hola dibere ngau itor mangirpuk doi sude, inna bayonat to. Akhirnya mebigi cerita ni inno si duli-dulion, bah itu ani petong majatu cinta tu ibana. Singkat cerita rupane, bah sauk manasida. Pinasaut ni holong ni roha itu ani porsea bahwa si bayo on betul-betul do makawolongi ibana. HP disadetik kimulak manasida tu huta. Huta naon do pesian belubung sedala kuli. Tararong do perupani 500 meter naik sedala kuli. HP nasahati nasida atau ngaborngin rupani. Imardala mana sida buti. Jadi ditikina mardala non ikobuluson na do akka kuburan. Itikina mardala ni nasida adong mama lesek-lesek di kiri kanan. Bayo ong atong mabir rupani. Ngasi patay bana dipudi si patay julu na mardala non. Itu anon yakin dengan cahana suami no rupani. Hape danga pala daw do pinasida mardalan. Itortopuma di julu di bereng.
soson sede binatang nabulun. Hapi gopul. Gopulo pe lamma conok tu nasida. Lamma conok songoni buti. Dang liling nga sahabe tujuluni nasida na dua. Mamerengi si bayo odak pola pinabua guarna do margana rupani. Lari maibana mari potipot malujung maibana di bereng ibana mona di mangga itor macaki maibana di si. Itu anon mamereng gopuli pingsam maibana soni medebu marupani di si. Dung macaki bayon di bereng masa gicang buti agak itu tuh mabuti mata anak daktar pa bereng ibana we alana ngadi pajon gopuli mucung nai rupani tupinggol ni itu ane ngadi ngak be dihana mo naik perjulu haraton na inna rohani bana sang gicang alai duk songoni dang liling lau gopuli songoni buti lau magupuli herab bawe apa drak saut dia langin rohana turun mai bana idapot to mai tuani maaflah istriku tersayang kekasihku ini bana itu ani dang makatai be bana holak kata no diho inna rohani itu ani jadi Roma non si bayo on penasaran ni bana isukum mah ay unang jona kisongon na di pa jono gopulido tu pinggolmu tang nanang makarat inna rupani daw na marhusip do inna itu ani muruki bana ma marhusip inna ahama dihusipon inna ay boto hodo aha dihusipon bahwa naso bertanggung jawab deh ido didok unak porsea hodu si nanin nago pulido tu hawin tuduk ma bayo orupani pesan na naing dohonon na tuhita marhite barita mardonga podon akamang dohot tamuinang bagurang do nasongo si bayo onate anggo dihatai bama pulta gabiri do da anggo di pamangan I love you do maliting-liting do rupane sampai soiboto madok sayang haholang aku hasian sayangku inna rupane dihata alai holang gopullo pero ngapitor melujungi ibana ngaditinggal hon haholongan ni rohanai boha arong do tutu dope nasongoni anggon na tutu do ibana makaolongi na hinaholongan nai hosana pe kolleonon na do jangankan artana materi na di ibanai hosana pe ikolleonon na do tuhatai lubisiani di patu hita makaolongi hita saluhutna atong akamang dohot tamuinang miyamma holong ni rohani tu hatai di hita ala nunga tung di patuduhon balgani holong na tu hita asa hita pe boima patupahon holong nasongoni maradupon dongata amen martangiang mahita moliate di ho Tuhan dihatam no kubegi hami paso mai asa di parbiho katami parbuina dingkan parbuina tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami do. Amin.